Bancano, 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 di mano-mano bancano. Apakah memang cobaan ataukah Allah hukuman? Apakah memang cobaan ataukah Allah hukuman? Neo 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 musibah musibah di mano-mano musibah. Lai kota buka mato untuk kita nan badoso. Lai kota buka mato untuk kita nan badoso. Irang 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 sadarlah kasadonyo bumi samakin tuo kito sadonyo kadi imbaunan kuaso. Bancano nan manipo kita ambil hikmahnya, usah dipaturikan bujuk rayuan setan. Mari ke jalan Tuhan. Bancano, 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 di mano-mano bancano. Apakah memang cobaan ataukah Allah hukuman? Apakah memang cobaan ataukah Allah hukuman? Neo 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 musibah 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 di mano-mano musibah. Lai kota buka mato untuk kita nan badoso. Lai kota buka mato untuk kita nan badoso. Allah alam ayo lah kemah Allah dan dipabuik yang dia tulis lah. Tanayo